A Aris di Rivignan, il complès di Vile Ottelio Savorgnan, costruît intai secui suntun implant di epoche romane e che al è stât la cjase de vere Giulietta, protagoniste de storie di amôr plui famose di ducj i timps, al deventarà un lûc che al darà acet a events e un centri visitis là che si podaran vivi i fats che a àn segnât chescj lûcs. Al è un lûc cun 2000 agns di storie, tacade in epoche romane, e dopo, a la fin dal 1100, a contin ancje che al vedi dormît Riccardo Cuor di Leone, e dopo ancjemò par secui chi si è combatût par la storie, par la dominazion dal Friûl, prime tra i furlans e i venits, e dopo tra i venits e i imperiâi. E cumò il comun al à voie di metile a puest, vin apene tacâts i lavôrs, vin voie di fâ un centri culturâl par contâ ancje la storie di Giulietta e Romeo. Difati, chi al à durmît ancje Lucina Savorgnan e siò cusin Luigi da Porto al à scrit la novele Giulietta e Romeo, dedicantle a siò cusine, e che dopo e je rivade in man a Shakespeare e che al à scrit la tragjedie che ducj a cognossin. La vile, che e dà suntun volt dal flum Stele, il cors plui impuartant di aghe di risultive de regjon, e je logade intal Parc Comunâl dal Stele e intal sît di interès comunitari Risultivis dal Stele, che al dà acet a esemplârs interessants di flore e faune. Chest lûc al lasse cence flât, sin ad Aris, dongje une anse dal flum Stele, non romantic dal firmament, là che rosse si spiele la Vile Ottelio Savorgnan, e chi a sin tal cûr dal Parc Comunâl dal Stele, al è un lûc libar, li che ognidun al pò entrâ, pò cjaminâ, pò lâ in biciclete, a son li pistis ciclabilis, a è aghe, tante aghe, aghe di risultive, a son boscs aluvionâi, e al è ancje il savalon, chel che si môf, e curiositât, a son ancjemò ancje da li plantis carnivoris, e tra la Vile Ottelio e i magazins dal sâl a è ancje une magnolie che e je colade su se stesse e e à fat da li stanzis là che si pò entrâ. Sin tai magazins dal sâl, un lûc che al jere stât doprât pal cumierç dal sâl, ancjemò dai Romans, 2000 agns fa, e 500 agns fa da la Republiche di Vignesie, e par ultime da la famee dai conts Ottelio, par lis lôr ativitâts agricolis. Al è un lûc che al à il fascino da la storie, e ancjemò lu doprìn, al à une acustiche meravigliose, lu doprìn par manifestazions culturâls o ancje ogni tant par vignî chi a pensâ. Cui che al ten a Vile Ottelio Savorgnan al pues votâle tant che lûc dal cûr. L'apel e je a votâ cheste volte par la Vile Ottelio Savorgnan come luogo del cuore, che e je une iniziative imbastide dal FAI e nus jude a metile a puest e a valorizâle, e ogni informazion a si pò cjatâle ta la pagjine Facebook da la Vile Ottelio Savorgnan. A Rivignan Teôr, storie e nature si metin adun, pandint ai siei visitadôrs un grant patrimoni di vilis storichis e altris sîts di interès culturâl, intun paisaç di incjant caraterizât di aghis di risultive. Nô vin une richece di lûcs di interès culturâl, storic e ancje naturalistic, spes in vilis privadis o cjastiei, e dulà che ancje i proprietaris a àn dât une grandissime disponibilitât a prestânus chescj puescj par podê realizâ lis nostris ativitâts, i nostris events culturâi, e par coinvolzi sie lôr, sie chei che a àn ativitât sul teritori, i vin pensât di fâ cognossi dut il teritori, dal mâr fin a la prime coline, metint insiemi la volontât di 22 aministrazions e fasint une mapature di vot percors ciclabii, di une lungjece ognun cirche di 60 chilometris, a margherita, cuindi a si incrosin ta trê hub che i vin individuât e chescj percors che a saran publicizâts tal nord Europe, a si podin individuâ a traviers une aplicazion che ju metarà in rêt cun ducj i lûcs di interès culturâl, naturalistic, ma ancje dulà podê durmî, dulà podê mangjâ. Tra lis cjasis plui sugjestivis dal teritori e je Cjase Filaferro, che e je stade tirade sù ae fin dal Sietcent e e je stade conservade cun cure des variis gjenerazions di proprietaris. La delimite il flum Stele, ator vert e cjamps coltivâts. Il gno trisnono al jere siôr, disìn, no? Chê volte. E alore al à decidût di cjatâ un puest, parcè che i è vignût al cjâf di fâ un mulin grant, che no 'nd jerin. E al à zirât il Friûl, al à cjatât il Stele e al à comprât la tiare, al à comprât lis pieris da l'Istrie, al à costruît prime il mulin, dopo la cjase, e sicome al lave une vore ben, parcè che al puartave farine fin in Gjermanie, e cuindi al à fat ancje, disìn, la granerie, lis pertinencis, al è vignût un sît a forme romane, cuadrât. L'aministrazion comunâl di Rivignan Teôr e je di simpri impegnade a valorizâ il patrimoni storic e culturâl sul so teritori, cun diviersis iniziativis, da lis presentazions di libris ai concerts. Il prin pensîr al è stât realizâ une rassegne leterarie che si clame Parole a colazione e la domenie matine e tache cun Colazion ducj assieme e dopo e je la presentazion dal libri e la pussibilitât di visitâ la vile come chiste là che si cjatìn cumò e che a son puescj veramentri di interès culturâl e storic bielissims di viodi. E puescj che a ospitin ancje la iniziative Musica in Villa che fasìn cui altris comuns dal progjet Integrato Cultura e che di solit a proiodin un concert tal nestri comun e simpri ta chiscj lûcs che a nus plâs fâ cognossi a lis personis.